Berapa hari kerja di sini? Ya paling ini berapa jam aja. Acaranya nih harian apa mingguan ini? Bukan depannya aja, terus ke dalam dicat semua. Atas dicat nggak di atas? Ya nggak usah, tapi yang ini yang rapi. Kali ternitnya kalian enggak kan? Enggak, itu belakangan. Ya pokoknya semua dah ini dicat semua ya. Iya. Bisa. Asal makannya banyak juga cepet kerjaan mah. Makan. Iya. Malu-maluin bae lu. Berongkos-rongkosan ini kan gua udah habis 1.500 ongkos. Ya ilah, tiba duit 1.500 lu berhitung amat sih. Ya kan itu sisa yang lu kasih minggu kemarin. Ya kan gua kasih 25. 25 kan lu ambil 23,5. Lu kata gua nggak Lu kata gua nggak boleh megang duit banyak-banyak, ntar penyakit rematik. Lu pemborosan kalau megang duit. Ada cendol lu beli semua. Orang gila 23.000 beli cendol semua. Ngomong-ngomong, ntar orang luar lihat kita jadi curigain. Ini kan rumah orang kaya, kita assalamualaikum. Iya, kita kayak apa nih, lagi degek di pintu rumah orang. Kita lu assalamualaikum yang conggan gua. Lu ngomong bagaimana sih? Lu yang conggak, lu yang assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, ada. Siapa ya? Wow. Saya Pak Bakir. Aduh. Betulan ada di rumah nih. Sekira nggak datang. Ya ini, Ya, ini mikir mah pulang. Kira sih kalau janji tepat, Pak Bokir. Ini ya otongnya, supaya apa namanya saya panggil itu ada keperluan saya. Apa nama saya si Basir tadi katanya. Bini. Nama lu Tatang. Iya Tatang. Oh, Yang Tatang mana? Saya. Otong. Otong emak. Nah, nih Otong, nih Tatang, lu Basir mana? Sama aja Tatang sama Otong ya. Iya. Ya, sama tetangga. Biasa kerja. Wah, tukang saya. Tukangnya biasa, memang udah terkenal Pak dia mah. Iya. Kamu sini nggak ada bandingannya, Pak Bokir saya. Tinggal emang di arah sini. Tuh sebelah tuh. Oh iya. Udah biasa kan? Biasa dah kalau kerja memang saya tukang kerjaan. Ya kalau saya emang menekin, Tukang biasa. kenek dia. Tukang lama, tukang baru nih. Oh, saya mah lama. Lama. Wah. Emang lama dia mah, Pak. Kalau lama saya nggak bisa pakai kalau tukang lama. Nah. Emang apa? Kalau bisa, saya cari tukang cepat. Wah, maksud saya bukan lama kerjanya, Pak Bokir. Iya. Saya dari dulu udah lama jadi tukang. Oh, iya. Tukang kuli. Kerjanya cepat juga kan? Cepat. Wah, kerja macam ini kenek saya nih. Saya malah kenek cepetan lagi malahan. Oh iya. Ini Iya. maksud saya, ini rumah saya cat yang serapi-rapinya. Beres dah. Ini cetan siapa Pak Bokir ini? Ya itu orang baru 2 hari kerja saya usir. Wah, pantes jelek banget nih cetan Oh, ini nih. cetan rumahnya mangkak begini bekasnya. Maka itu saya cari orang yang biasa. Kalau nggak cetan tangannya gue udah lemes tuh Pak Bokir gitu. Gimana? Kira-kira mau makan ngecat begitu. Ya emang koas. Mau makan berapa hari kerja di sini? Ya paling ini berapa jam aja. Enggak caranya nih harian apa mingguan ini? Bukan depannya aja, terus ke dalam dicat semua. Atas dicat nggak di atas? Ya nggak usah, tapi yang ini yang rapi. Kali ternitnya kalian enggak kan? Enggak, itu belakangan. Ya pokoknya semua dah ini dicat semua ya. Iya. Bisa. Asal makannya banyak juga cepet kerjaan mah. Makan. Iya. Malu-maluin bae lu. Mau kerja apa mau makan? Itu tukang sambal geledek. Masa? Iya, gua sambal geledek dosa lu. Kerja bulan apa udah makan mulu. Kalau makan ya warung banyak. Aduh. Enakan makan di warung bener. Ada ayam goreng. Ada ayam, ada gua suka gua kikil. Bayar. Oh iya, bayar di warung mah. Oh, Pak Bokir yang bayar. Lah kan lu nanti dapat duit dari gua. Jadi Ya di sini nggak dapat makan. Bujur. Ya. Upah. Jangan perhitungan sama saya. Kurang lebihnya, kurang jangan minta ditambahin lagi. Ya. Kalau terima cukupnya aja. Oh, jadi kurang nggak boleh minta tambah. Pak Bokir mah kurang lebihnya dia tanggung jawab, tapi kalau kurang nggak boleh minta. Pantes dia mau kaya ini buntut jasiran mangklik. Waduh, lu berani ya, gua orang Enggak. apa ini? Enggak, saya maafin Pak Bokir. Pantes dia mau kaya jalannya miring. Banyakan duit. Iya. Kalau bisa kerjain ini hari mulain. Pokoknya ini saya kerjain. Dari pagi sampai sore nih saya bikin kelar kali mah nih. Beres ya. Cepat. Ngomong-ngomong, Duit belakangan, asal selesai kerjaannya, gua bayar. Lah minjem dulu. Uang makan dulu, Uang Pak makan. Bokir. Uang makan dah. Makan belakangan. Yang penting kerja. Lu nyanggupin kerja aja, Kak. Gua nggak mau kos-kos acan. Ya iya, Ngambil perabotan dulu. ngambil perabotan dulu Pak Bokir ini. Lu Lu bawa. Kagak membawa perabot. Eh, bukan gua, mati gua dipanggil mau diapain kalau gitu suruh ngecat ya betul. Gila kan emang tukang lu, tukang kayu, tukang batu mau disuruh mati. Ya gua juga kalau disuruh ngecat, gua tahu nih gua disuruh ngecat, lah gua bawa aja asal lu. Jadi maksudnya pulang dulu mengambil alat. Mengambil perabotan rencananya. Telat 1 menit, sehingga pakai lagi. Dikit amat, rumahnya kan jauh. Lah naik ojek aja kadang-kadang bisa 15 menit baru nyampe pulang pergi. Kira-kira berapa menit ya ke rumahnya? Ya 15 menit pulang pergi. Ya begitu dah bangsa 2 jam lah. Supaya cepet lari. Ya. Ilah, kalau kemarinya bisa saya lari, kalau kesononya ono nanjak masa Allah. Udah biasa lu badan begini ngelindingnya gue cepat. Ya? Ilah, lo bukan manda. Ayo bagaimana? Lu lari kuat nggak? Begini dah. Saya pinjam ongkos saya buat nyampe ke sono noh, ke rumah mau pakai ojek ya. Iya, lah 10.000 dah. 10.000 udah 20. Jadi nanti bagaimana perhitungannya Ya, lagi? nanti dipotong. Begini Pak Bokir, saya 10.000, dia 10.000. Jadi lu gua kasih ntar 1.000. Nah. Wih, Ini 1.000 aja berdua ya. Ini apa nih ini nih? Berapa duit? Sekarang. Enggak, lu 1.000 lu. 1.000 berdua. Lu mah tukang ntar gedean. Kali gua 1.000. Lu maunya tukang gede mulu ya, bungkus Iya, lu berdua. 1.000, ban gua mah tukang, lu mah kenek. Ya ini mah duitnya 1.000 mau mana lagi sih? Nanti gua potong tuh ya. Iya, Potong. potong kenek berapa gajinya tuh dipotong aja. Iya. Nah, saya Itu sekalian berdua. ini Ya ini berdua ini. pelit banget lu ya. Ya udah cepat. Kalau mau ambil alat. Ya udah daripada nganggur ah. Ya daripada kita nggak dapat duit pisan. Pokoknya tenang Pak Bokir. Semua saya kerjain, semua saya bikin rapi dah. Pokoknya saya semprot ntar dah ini. Iya dah. Kalau gitu Permisi dah Pak Bokir ya. Ya, nanti ini potong nanti 1.000 nih. kalau di warung ngopi aja nanti. Lu di Oh, Pak Bokir bayarin nanti. Lo. Apa pakai? Ya, habis dah deh. Wah, bener-bener ini mah. Suruh dandan dari kemarin tuh karpusan. Bodong mana lagi? Ini lu lihat ini, lu lihat ini. Dari kemarin gua bilang gua kata kedandanin, dandanin tulus. Tapi tangganya kagak naiknya pakai apa? Tahu? Kalau nggak duit, ini mata lu hijau. Mau dong Pak, kemarin suruh betulin, dia nggak mau. Ya kan kemarin lu lihat apa buku-buku habis tuh sekarang lu lupa. Waduh, emak habis dah habis. Hujannya kebanyakan Pak RT, lihat aja hujannya banyak bener. Lu pada ngapain sih lu? Pesan bisa jagain hujan. Tahu. Bener-bener paranin potong. Di mana rumahnya? Itu. Oh, bapaknya Pak Tatang. Bapak Pak Tatang. Pak Tatang bapaknya. Iya, Totong anaknya. Benar ya Totong. Yang diparanin siapa? Lah dia paranin tukang ini karpusan itu. Ya lu gimana? Iya, nunggu Udah gini aja. Dah habis dah. Pak Tatang. Pak Pak Tatang. Tatang. Pak Tatang. Nih, Li, manggil apa? Oh, Mali. lihat. Ini bocor ini. Ah. Bocor. Bawa kencing di atas nih ya. Karpusan tuh, air tuh banyak padawan di situ tuh. Pada diem Karpusan tuh. ini katanya nih. Ini satu-satu jalan lah, iya mau nggak mau dibongkar semua. Ya kan suruh mananin tukang. Ngapain? Bongkar semua. Ini ke dalam kantor kelurahan bongkar aja terus habisin. Bongkar. Iya. Ada aja lagi nih. Jadi ini li. Wah, anu, bupati. Ya. Coba gua lihat, Jack. Bupati manggil gua. Lihat dulu. Periksa dulu nanti ya bomnya. Udah, udah, bupati. Ya. Buati mau ngapain, Pak RT? Ini suruh maranin Pak Tatang, anaknya Pak Otong, suruh kerja kemari. Rumahnya siapa tahu? Eh buset marah. Pak Tatang. Lah,